Bulan suci Ramadan merupakan kesempatan bagi setiap hamba Allah untuk lebih meningkatkan ketakwaan, dikarenakan memiliki beberapa keutamaan atau manfaat. Ramadan merupakan syahrul Quran atau bulan Al-Quran. Diturunkannya Al-Quran pada bulan Ramadan menjadi bukti atas kemuliaan wan keutamaan bulan Ramadan. Demikian disampaikan Ustadz Muhammad Fauzi dalam tausiahnya di Masjid Ar-Rahman, Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah. Bulan suci Ramadan merupakan kesempatan bagi setiap hamba Allah untuk lebih meningkatkan ketakwaan, dikarenakan memiliki beberapa keutamaan atau manfaat. Ramadan merupakan syahrul Quran atau bulan Al-Quran. Diturunkannya Al-Quran pada bulan Ramadan menjadi bukti atas kemuliaan wan keutamaan bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman nang artinya, bulan Ramadan adalah bulan nang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia wan penjelasan-penjelasan petunjuk tersebut wan pembeda antara nang benar wan nang batil. Surah Al-Baqarah ayat 185. Demikian disampaikan Ustadz M. Fauji dalam tausiahnya di jeda tarawih malam ke-17 Ramadan 1440 Hijriah di Masjid Ar-Rahman, Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah. Menurut Ustadz M. Fauji, Surah Al-Baqarah ayat 185 ini menjelaskan, ternyata Ramadan dipilih sebagai bulan diwajibkannya puasa karena di situ Al-Quran, pedoman hidup bagi seluruh manusia, diturunkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sepertinya menginginkan manusia menyambut bulan Al-Quran dengan ibadah puasa, sekaligus agar manusia memahami bahwa ada keterkaitan erat antara puasa Ramadan wan Al-Quran. Aktivitas Ramadan Rasulullah wan bubuhan sahabat dalam menyikapi Al-Quran, yaitu memperbanyak membaca Al-Quran untuk mengulang bacaannya. Sehingga cara seperti ini membantu bubuhan sahabat dalam menghafal Al-Quran. Maka alangkah anehnya, jika di bulan Ramadan yang dikenal sebagai bulan Al-Quran, ujar Ustadz M. Fauji, seorang mukmin kada membaca Al-Quran. Ramadan yang diperingati sebagai bulan turunnya Al-Quran seharusnya dihidupkan dengan memperbanyak melakukan kegiatan Al-Quran. Bulan Ramadan bulan diturunkannya Al-Quran. Bagi siapa Al-Quran itu? Allah tegaskan pada ayat yang lain, pada surah Yunus, surah yang ke-10 ayat 57 itu kan. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Wahai manusia, kata Allah, telah datang kepadamu pelajaran Al-Quran itu, yang berisi, kata Allah, ya, mauizah, pelajaran, nasihat, من ربكم, dari Tuhan. Dan Al-Quran pun berfungsi untuk وشفاء لما في الصدور, penyembuh penyakit yang ada di dalam dada. وهدى ورحمة للمؤمنين, petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Nah, karena Al-Quran pelajaran dari Allah, petunjuk dari Allah, maka kita diajarkan untuk bukan sekedar membaca, tapi juga memahami dan mengambil pelajaran dari Al-Quran itu sendiri. Ustadz M. Fauji jua mengingatkan, di dalam bulan penuh kemuliaan wan keberkahan ini, seorang muslim harus lebih banyak lagi bersedekah. Karena bagi fakir miskin, Ramadan membawa keberkahan, di mana seorang muslim sangat disunahkan untuk berinfak wan bersedekah. Salah satu pintu nang dibuka oleh Allah untuk meraih keuntungan besar dari bulan Ramadan adalah melalui sadakah.